The word of the day is. Tudu dos. Tudu dos. N kre tudu dos. N kre tudu dos. N gosta di tudu dos. N gosta di tudu dos. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.